Była ta miska na ścianie mu powieszono. Jak tak chcę wiedzieć wiele je, dobiera taki tucek drewniany, jak rypna w ta micha, to ino słysza, kurwa, druga w nocy takie larmo. I dzień przed tym ktoś tam żadło, lustro wycie strzaskane. I ona tak półświadomo, jak otwarła ten kubeł, się tam widziała. I padło, kurczę, ktoś trupa do Hasioka wyciep. Ale nie woda, to rzecz oczywista. Ona wolała, ta woda, ognisko. Kupiłek za ćwierć pędzy, do tego jabłcok. Ino etykieta zmienił. I tak się myśla, jak stana u jej drzwi, czy jeszcze cosik zagromi. Nie było mi. Co ci to było, Teofil? Dziennie rano o 5 regularnie oddawał ich stolec. Teofil, w naszym wieku taki regularny stolec, hopie, to jest rewelacją. Ja dopiero nuwało się dopiero o 7 budza.